Okay. Okay, thank you. Tabuk sana ni musungo. Koroksa takuk Amerika ni phajak. Ang tomon nok tolaw phai bathak jagi ko. 431 tam to koroksa bukukjak bumung salia ang bumung bo sato saka ang dong bini Facebook friend no masingjak phajak I ko. Naigena mo silik senar sion ha bukukjak sabungka. American ni bororo basi kok salai American bororo basi bernya pajak siung ko bo oh my god au paithago malakha bini mare bono phai tong khambakya ani nokni bayap song puila no norok no lamsogo ani channel lo tei norok ani channel lo asakani video rok no support khlai tei naimani bagai norok no belaikhan hambai tini haino hai ang norok ni bagai tabuk kaisa belaikhan viral ngai tongmani o video no toi phaikya Kebangma borok no saimana ni muchungo norok saiman khna je chini Tripura o khoroksa bwrui khoroksa America ni chela no tu bui phaikya Facebook ni bisingti borok sinelaimani kebangma borok kebangma kok salaikha kebo sakha o chela America ni chela obo bini boyfriend kebo basaka obo bini dol hnai haipano chung abo clear kai saimanya bini boyfriend da na khaba bini dolda abo norok comment khlai sadi hingke tini ang norok no sanani naimani hingke o bwrui sabo bini mokhang norok no phunuknani bini mungtamo kisang norok ni bagai details tu boi phaikya rutugui hingke ang norok no obo no phunukna naimani hingke o America ni je chela o chela hingkai bini details jeng asa kaham kai saimanya bo jagani saimanya haipano chela hingkai California ni sokpayo ni bo sawi khanarika hingke asungno chung bini sinimung saimano ti bo o bini dolda angkha eba bini girlfriend angkha o chini tipraje khoroksa bwrui bo bono kok borok rok bo phwrwngui tonikha tei bo kisa misa kok borok rok bo saimano hingke o bwrui sabo chung je puila video viral wngmani o bini mokhang kaham kai nugui manya bini mokhang baro sijakya tei bini mokhang bo phunukya chung bono himui phaiui borok kwbak lai thanglai siming nukha hingke Celani o America ni celani details asukno chung saimano tabuk bwrui bahaike ang saiman ke norok nai di screen no ani dol khoroksa bo ano kaisa bwrui ni photo ri rohorka iko norok nugui man khana bwrui hingke bo bwrui ni photo ri rohka o bwrui no sida sini ni saka hingke ang bono saka sabo ang sinia nei hingke bo aboni ulo saka America ni o hamjak laimani ni so hingke bahaike nang sini kasa o bwrui diba nang saka hingke o bwrui ani bara gana o tongo ni so hingke obi nogoro da nang aro da tongkhamo ni ang sangka mane bo obi nogoro tongta ani dol hingke bo sao I hinai hingke ang o ni rohorka hingke I aro no ni borohoro hingke ang bono kisa mwnijak emoji riwi rohorka marblasa o bwrui ni mung tamo ni ang sangka apro bo sao sidum mung rogle saimanya haipano nugu bono ni so hingke photo ke boro mankha ni ang bon sangka hingke bo sao borok bai kaisa nok tongnai ani dol rohoro hnai hingke o ni ang rohka hingke tabuk sak jora tei je saiman mani o photo norok taisa kaham kai naidi o bwrui obo je o America ni chela bai malai phainai bo obi nogoro tongo no obai nogoro Agartala ni hingke bini mung tabuk sak saimaya kho hingke photo simino mankho hingke abo bwsuk jora tei kubui tei norok ni sanamo chungmani tamo norok comment khlai sadi hingke belai kheno obo interesting belai kheno viral wngui thangka kisisa ni bisingo no tei Facebook rogo belai kheno memes swnamjak gasuk jora no norok ni bagai ang je mansak o bwrui no rutugui karimani hingke norok video no share khlai di joto borok no naina muchung tongkhana hingke joto borok no nugui mana tei khlaiui tei ani channel lo kwtal wngui tongkha hingke subscribe khlaina di omo haino kwbangma video norok manani bagai hingke norok puila ni sing paithak jora video no naimani bagai norok no belai kheno hambai.